Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no kuv tub Hmoob Los Tsuas yuav rov qab tuaj hais ib zaj me kwv huam lom zem rau peb sawv daws tau mloog dua, thiab ua tsaug tag nrho rau cov kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg uas nej tiv tam tub Hmoob Los Tsuas ua ntu zus los txog ntua rau hnub no thiab, uas thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tiv tam tub Hmoob Los Tsuas mus rau yav tom ntej. Tsoom mloog sawv daws, muaj ib tug me muam nyob rau puag tim lub niag teb chaws Amelikas puag tim, nws muab tau ib zaj me kwv huam rau kuv tub Hmoob Los Tsuas hais rau peb sawv daws tau mloog. Nws hais tias, kwv, muab zaj me kwv huam no rau koj hais rau peb sawv daws tau mloog, vim yog txoj niag kev sib hlub hla ntuj. Tab sis nws dag kuv los kuv kuj dag nws thiab hais li no. Twb yog hais tias thaum lub niag caij noj 30 xyoo 2019 mus rau 2020 ntawd ntag, kuv los mus noj 30 ces kuv txawm los mus ntsib tau ib tug me tub hluas Hmoob zoo nraug kawg, muaj thaj tsam li 19 lub xyoos, tuaj mus kawm ntawv nyob rau Tuam Ceeb nroog ntag. Ub, tus tub hluas no mas tib tug loj siab ntshua zoo nraug kawg. Kuv los kuj yog hais tias ib tug me nkauj nrab nyob rau sab teb chaws Amelikas kuj tsis dog dig, vim rau qhov yus nyiam tawm rooj, yus nyiam ua kom zoo nkauj. Tsis tas li ntawd los kuv tseem muab kuv lub me cev ntaj ntsug coj mus kho ua nws nruj nreem khov kho zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus. Tus me nraug Hmoob no nws pom dheev kuv ces ub, nws nyiam nyiam kuv ntag lauj. Nws kuj los nrog kuv tham, kuv saib ua cas tib tug zoo nraug ntxiag ntxim muaj zog kawg thiab. Ces zaum no nyob rau kuv lub siab, kuv yeej xav lawm hais tias, lawv hais tias cov nraug Hmoob Nplog mas lawv lam dag siv yus xwb. Ces yog li ntawd, kuv lub siab los kuv yeej xav tias nws dag kuv tes los kuv dag nws ua tes thiab ntag. Ces yog li ntawd ces tag nrho rau pab niag tub hluas uas tuaj ntsib thiab peb sawv daws sib tham no ces tus kuv xaiv no yog tus zoo nraug tshaj. Ces wb txawm sib tham no, tham tau kiag ob hnub xwb ntag. Ces thaum lub caij no noj ob hnub xwb ces peb txawm yuav mus ncig ua si rau sab Xeev Khuam. Ces zaum no thiaj li xauj kiag ib lub me tsheb ntag, kom lawv thauj peb mus ncig ua si. Mus ncig rau pem ces txoj kev hlub ces yeej xav lawm hais tias los zaum no nrhiav kom txaus nkaus. Sim me neej no, kuv tus me txiv uas nyob rau lub teb chaws Amelikas puag tid na, nyiam nyiam los tham cov me hluas nkauj mos ab nyob rau teb chaws no, cia yus sim muab yus txoj me kev hlub no qhia rau cov me nraug mos ab no hais tias peb cov me pog laus no kuj tsis yog dog dig thiab ntag. Ces thawj thawj hmo uas thaum mus txog ntua rau puag sab Xeev Khuam no, noj hmo tag nrho los pw ua ke nyuam qhuav li 9 moos xwb ntag. Kuv muab nws coj mus da dej tag nrho los txog ntua xwb ntag, kuv muab nws pov kiag rau saum txaj pw teb tug haib kawg nkaus. Txoj kev hlub peb cov me pog laus Hmoob Amelikas muab rau nraug Hmoob Nplog mas ua kom tag siab tag ntsws li ntag. Npuav nkaus nws leej me txiv qhib ntawd tib teb ntxais los ntxais ho zawm los zawm mas ua nws mas ib ce tshee na, kom nws mas tshuav tawm tshuav tawm tshuav tawm lawm xwb ntag ces yus mam li nce hlo rau sab saud ces zaum kiag kub lug los qoj ob peb teg txiav nqus npaum li cov hoob xab cov laus thaum ub ntaus hlau mas tej niag teg ua nws nrov qig qug. Xa ua nws mas plam pes phuav mas koj saib nws ob sab me tes mas tuav cov me uas ntaub pua txaj ntawd mas tuav khov tsis khov hauv tib teg ntsub teb niag zaj ntxob hauv tuaj koj tag nrho zog saum no mus ti nkaus zawm ob peb teg ua nws nrov rhib rheb ntag. Tab sis mas lub caij no mas yus yeej yog hais tias noj tshuaj tiv thaiv kom tsis txhob muaj me nyuam tag nrho tib si li lawm ntag. Tso plhuav rau hauv mas yus mam tib txiav mas thaum nrov txhev los mas ntuj kub lug zoo mloog kawg nkaus. Tsis tas li ntawd los niag me nyuam hluas nraug Hmoob Nplog no mas tsis tau yaim duab paum ib teg li nawb. Tag nrho xwb mus ntxuav kiag los tseem tsis tau txaus yus yees. Los txog ntua xwb ces nws tseem pw tib tug khwv khwv yus nce hlo sab saud muab kiag coj mus twb nkaus rau nws qhov ncauj ntag kom nws rho nplaig kiv. Ub, nws tseem tsis tau txawj pes tsawg yus maj mam qhia ntag. Ua nws nws mas tom qab no ntag lauj, tau kiag ob peb hmo tom qab no mas ntshe nws xyaum tau thiab tiv muaj yees lawm los cas. Tais twg mas yeej yog kom yus nrab ce tib lub me loj khoob lug es nws rho nplaig kiv tas mas nws mam li ua. Muab peb cov me pog laus no, muab cov me nyuam tub hluas Hmoob Nplog no kiv mas qhav tshaj plaws. Ua rau lawv mas yeej tsis xav mus ntsib lawv tej me hluas nkauj mos mos li lawm ntag. Vim rau qhov hais tias lawv mus ntsib tau lawv cov hluas nkauj mos mos los yeej tsis keej yeej ua tsis qhav li. Peb cov pog laus no mas txhob thab ncaj peb nawb. Peb mas zoo nkaus npaum li cov hma uas thaum nqhis nqhis nqaij ntag. Nej saib lawv cov hma nyob puag tim teb chaws Africa, teb chaws dub tid, thaum lawv nqhis nqaij tuaj mas lawv mus caum tau tej tug tsiaj los yog hais tias thaum kiag cov tsov ntxhuav ntawd tom kiag tau tej tug tsiaj loj loj es lawv noj tag tshuav tej qho mas koj puas pom. Lawv los txog ntua mas lawv dhuas mas tsis paub hais tej niag teg ntag. Peb cov pog laus no ces thaum peb xav ua tuj los ces heev npaum li ntawd ntag, txog ntua mas dhuas tej niag teg nrov pheej phooj xwb ntag. Cov me nyuam tub hluas no, lawv xav hais tias lawv dag tau siv yus tam sim qhov tiag ces yus cov laus no mas tseem lub hlwb tseem dav tshaj, tseem loj tshaj, tseem tuab tshaj. Haj yam muab cov me nyuam hluas no coj los ntxuav hlwb mas lawv mas ua kiag yus tus me qhev yaim paum ntag. Nrhab hlo thaum twg xwb mas lawv cuag cov aub yaim roj ib mas nplaig twb nkaus rau mas npij nploj npij nploj mas tag nrho, yus khoov kiag tib lub me pob tw tsa qhib, lawv tuaj kiag sab tod maj mam ua mom o ua nkhas mas hwb, lawv hais tias sim me neej no. Yog hais tias thaum twg nrog peb cov laus no pw, tsis tau rho nplaig ua neeb nqis hiav ces lawv lub siab yeej tsis kaj li ntag. Ces yog li ntawd zaum no kuv nrog kiag tus me tub hluas no nyob kiag tau peb lub as thiv, muab nws xa ua nws, nws mas los siav kiag tag nrho ntag. Ces thaum nws los siav tag lawm lauj, nws tiv tiv ntag li mam li txog lub caij kuv rov qab los mus rau teb chaws Amelikas. Los txog ntua tuam ceeb nroog hmo kawg nkaus thaum kiag wb yuav sib ncaim ntag, ces quaj txuj txwv zoo li cov me nyuam aub nqhis mis li ntag lauj. Koj tsis pub rau noj los nws yeej quaj txuj txwv tshawb ntag. Tshawb ces yeej yog tias ncaj qha nram ob ce ces rho nplaig ua nws npij nphooj xwb ntag. Zaum no kuv muab tus me nyuam hluas no txwv yaim paum mas tiv tsis tiv li lawm ces txog kiag lub caij kuv rov qab los Amelikas lawm, kuv ya kiag nyob hoom rov qab los txog ntua teb chaws Amelikas no, kuv thiaj li hu kiag xov tooj mus nrog nws tham, kuv hais tias koj txhob xav lawm hais tias koj yuav ntxias tau kuv tus laus no, qhov tiag ces koj ua kuv tes los kuv kuj ua koj tes, tab sis qhov loj tshaj yog hais tias koj tiv kuv tus me laus no lub me pob tw ntug ntoo no lawm, muaj siab cia sau tiag txoj kev hlub, tsis ntev hnub tsis ntev hmo tom ntej no wb tseem yuav sib ntsib mam muab rau koj ua dua li qub ntag no. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, peb cov tub hluas Hmoob Amelikas los yeej tsis heev puas tsawg, tab sis qhov tseem ceeb tshaj me nyuam Hmoob Nplog mas pog laus muab ntxias yaim paum ces tiv lawv cov kua paum ntawd kawg nkaus li thiab. Ua tsaug rau koj.